Napasakamot na kan otoridad ang rank 9 regional most wanted person sa Bicol makalis na maaresto sa Atimonan, Quezon kasudma Oktubre 1. Binisto ang suspect na si Arnold Francisco, 52 anyos, warang agom as residente kan Barangay Malatap, Labo, Camarines Norte. Basado sa impormasyon, patong-patong na kaso nin panlulugos ang pigkakaatubang kan suspitsyado kung saan biktima kay na nagkapirang kaakian sa banwaan nin Labo, Basud, asin Paracale. Apisar kaini, naaatubang man ang suspect sa kasong frustrated murder asin illegal logging. Nagkasol siyang kaso ng rape, forcible murder, then yung PG-705 sa illegal logging. So yung rape niya, makulang sa Labo, mayroon igo sa Basod, igo pa siya sa Paracale. So sa Labo, may mga pa kami na i-file pa kami na may punaluwas ang warrant. So ginamit kong warrant naman sa 705 sa illegal logging at yung sa Paracale. Nadakop ang sospek sa tabang kansarong tipster na sakay inininbas pa uling Bicol dangan ang pagkakakorner sa iya sa Atimonan. Haros 6 na bulan na ining pighahanap kan otoridad as sinagtago sa Pampanga. May mga kaming kapo kasi may mga sinampapo kami dyan na nadakit na sa prosecutor. So inaalap nito pong magluwas pa itong warrant pa. Sa umayo na siya pong makaluwas pa kasi rape cases po ang kaso niya, puro rape cases. Sa presente, nasa kustodiya na kan Labo Municipal Police Station ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.